Nos ta aki na South Beach beneden ta eme na Marriott caminda cu bo ta haya e hotelnan tur hende sa nos ta pidi tur hende ya caba mayoria di e turistanan ta bay mengua hopi cu e e localnan tambe cu poco poco ta yegando pa asina tambe nos tin un anochi esaki ta e cierre eigenlijk mirando cu ta e ultimo siman anto nos ta haciendo esaki pa Pa nos nos fanaticonan, pa nos hendenan, nos turistanan cu ta bin, ya caba nos ta wak cu nan tur ta bay baila riba e ritmo di di carnaval. Nos ta contento cu esey. Y tambe pa splica over di e campaña Bon Voyage to Las Vegas, caminda cu tur hende sa cu nos ta Salar del Casino hunto cu Enfusion ta bay duna bo e chance di por gana un biahe pa dos persona cu Tur, pero tur kos pagá pa bo bai keda aya na Las Vegas den MGM Grand. Bo no mester riba ni kartera mes, laga nos bisa asina. Esei ta pa tur esnan ku ta manda e WhatsApp of e QR code na e numero di telefon 592, sorry, 597 7257, kaminda ku bo ta manda. Vegas na e whatsappnan y tur hende automaticamente ta den contienda pa por gana e tremendo premionan. Awe tambe durante den dje, den dje ta bay ta hunto cu nos kinan y tambe nos ta bay ta anunciando tambe tur tur djaluna despues di un parada di carnaval nos ta nos ta dunando tambe dies premio incluyendo weekend stay, Premionan pa bo gasta den casino etcetera, pa bo gasta na restaurantnan tambe. Mas ora nos bai anuncia tambe dies premio. E ta facil, bo tin cu manda Vegas na 592, sorry, ma bolbe bisa 592, ta 597 7257. Anto bo ta manda un WhatsApp, bo ta scribi Vegas, nan ta bai manda bo un automatic reply. Pa bo bai den e link ei, bo ta djis yena bo nomber, bo fam, bo email, automaticamente bo ta den contienda pa bo gana no solamente e biahe pa bai Las Vegas, pero tambe bo por gana e premionan cu tin tur djaluna, cu ta dies premio cada djaluna ya, esaki ta bira e ultimo djaluna. Nos tin un djaluna mas despues di Parada Grandi, kaminda ku bo tin chèns di bai gosa di bo weekend stay aki na Marriott. Bo por kome na tur e restaurante ku tin, tin free place na casino, tin tur esei. Den pasado nos a hasi eventonan grandi riba e parking lot, pero e aña aki nos a bisa nos turistanan ta bishita e isla, nan ta bishita Aruba Marriott, anto awe nos kier a duna nan e Carnival Experience kon dushi e ta pa selebrá karnaval aki na Aruba i p'esei awe nos a hasi un jump in ariba beach pa nos guestnan ku ta kedando ku nos, mas ku klaro nos lokalnan tambe por disfrutá di nos banda di kas ku ta Infusion i manera bo por mira awe nochi nan ta den un ambiente tremendo i nos ta sumamente orguyoso di por a hasi esaki pa nan pasobra nos por a duna nan e eksperensia di Aruba su karnaval. E ta hopi hopi nice en Fusion ta un band cu ta trece hopi ritmo, hopi energy. Nos ta kinan ongeveer binti minuut. E ta birando mas druk. Nan ta tirando diferente tipo di muziek di carnaval, dus di pasado, di awo. Nan ta pone e turistanan baila, dus ta un evento hopi leuk paso you share the culture, so that's really nice. Como la está pasando esta noche? Muy bien. Es la primera vez que estás en Aruba? Sí. Sí? Sí, mi primera vez. Y la música de carnaval, la primera vez que ve la, la banda. Sí, y mi, me encanta muchísimo. It was great. Their music's great. Yeah, it was fun. Where you from? I'm from America. I'm from New Jersey. Is you first time in Aruba? No, we haven't been here. We were here 20 years ago. It's changed a lot. Yeah, it's fantastic though. It's nice.